Дөрөннөргө кийин элемент сахыбы сыйрылыктоктор эге үшүгүен бысилги бирини көрөт студияга итачы Алексей Лукин. Сетини байтылым астах үөллэхи. Бу кемиңе Джон Сергей идеһеленер, мусанынан балыктыр, бултур, алтыр. Онан же бүгүнгү бири бидигер ый солтатын, идеһени туттууга сиер туом тутугутун. Идеһени ырастык астахын онна ураты сонун билүүдөлөр кытта бир сыяктыт. Онан күндү көрөчүлөр бидин бигини кытта бирге болуңдер ыңырабыт. Жолуну тоскою атчу, өлгөмү бере атчу, кара тыы кахайына, кумул тыы тоёну. Кыгыл сагыл кымнылак, ой буронулак, көй боллок сетселоктоок, сөң сөгөлөн тусаалак, эхеди текке эхеди этчи, бардам туту, барылык эски, барылак бай баянай тоёну эхе. Беттак карар бичек. Дом. Ити курдук ый алгыгылынан бери битен оттон сагылыйбыт, оннаттон үтүгэскэ кулуйбыт, СМС онню барыңарабын табрымын болгоен истин. Төбөтө тымны төрдө сылас барыгым. Төбөтө тымны төрдө сылас барыгым. Коруйын билдерге тарай биэхэн биэсет оту түз Кылгас немерге жизнь демаран сурьян итэн, септек бастыгы хоруйыпы кей кайлах пулу на беге эрэллях партнер бутуттан, кере ателье магазинтан бу көрер бертеха чапарагы эхеги бэлэк бұгыттан алыгыт. Онын кытаатын кетейін, хоруйдаргытын бери устаты итарга кетейін. Онтан былыр беге бүгүлөр бит айылгага олус чугас болан күнү жылы кетен көрүүлөрү күчтөгө олого кытта ситимнага. Билгин даганы олу көз солтатын сүтербет онан же сетени ый солтатын онна тоомнорун тухунан биеха билигинере келле арчы жейтин фольклорга митадиха Анна Андреевна Холмогорова. Бүтөкеһенне оннатта күндү көрөчүлөр бер санатабыт биеги ага сефир көлөлийбит онан төрдөн икки тутагыз тагын сетен номерге эриеңит. Бейкеп сетибитер кыттыгы кытын, санагытын, үлесте кытын сөп. Лекырджик, анын дыревін оттан, хэтін ебед ортала ата. Білін, сир-сир айыртан Джон Сергей дәлі нәнелер, дәте WhatsApp, интернет сетимінде көрді қаттан балық бе ғой тәді? Ұнық. Ұнтан бұ бай барылақ, байынай үй таңыралақ, сәтіне үй бүтен әпітін көді орталан тұрар. Бұ үйгі мұн қалылар, идеһеленеллер, таяктыллар, онна тыы көтөрүн бултуллар. Ону бу өбүгө хагатта мандык ыга анал туумнары ыталлар эбит. Онна бу хетенге ыйбыт саамы уратыта диэн болар эбит, бу ыйбыт хаамы элбек ахынан уратылаак эбит. Мына аха делейинен эп, ону бу ыйга болан элбек урулары ыталлар, малахынлары ыталлар эбит, аха элбегинен дейтсеп. Онна хетенге ыйга болагына болчут тун алгыгын ыталлар. Эп, онна уру алгыгын ыталлар. Көсчүт алгыгын, онна сорумню домаден индек тумнары ыталлар эбит. Ол болчут алгыгын бу ки раттыга то булту барар алгыс. Аа, булту барар боллагына, онна ти булгас талгас жаннар же барар келер кыннактарына оннук тумнары ыталлар. Онаттан бир сүрүн эме бу хетенге томунан болар бу көсчүт алгыгыден болар эп. Бу сеттик томден аттылар эп деп. Сеттик томден болган ти сантардыда күннөгө олокко туттулар эти томнаттан ары уратылага бетсеп. Бу көсчүт алгыгыенге болган ти ийхсит кутунга чугатан өддүлөр. Ота ийхсит кутун деген болгон бу атагар алгыстак, элитигер агатделер, саяга санала, сылас кулумтан. Ха, бири бес гынар, ха, сылас кулумтан, ха, бити барда аскы сыгынна бетсеп. Ону сахалар болгон ага сүддөгөн аскы сүддөктү болгомтолок, тугулук сыгынна алдар, ха, ону бияга хаама йоттун хүрүн ахын аспытынан болар эти үрүн ас. Оны үрін ағы болады, жағыстар ұғын үйелінелерге де хамы хекіреті үрін астен болар. Қолы бара, хасырды тұран көш жақсы етек қайты кислород жан аттылар. Онтон ете же
болпут аспыт идэбит тугати кара эденаттыбыт ди эт этастен бу этагыттын хагалар кехетин де үле ырхан үле кандыттан де жекергенен де мустаналаранлар же мин баралдар хеп ди мин бахарарыме бир бебит уратыбыт эбитсеп онна эти эти катаран бараннар септергер уктагыжан силлере битсе бу баланы склерогу сууккына ребит дибеге эппит хеп онна бир хагалар хама эми де улак тыгылан туттар тукпут бу үнәе адетсеп дебеге үнәене де канлык кемге канлы биремеге бу хайынын же бу күөк үнән турдана же эттен каханын же баратылмандык ясысым кудук ураннар же бу аскыме тутталдар эпсеп эми витаминдер витаминдер анан эми албактернен же ястылдар аскы тума генин буюктар аха онна эти көсчүттенге мен таолан эми этипм багырабым бу көсчүттен бала бу той оңурачу жана эми аны сыгыран этелер эпсеп олог булырга түн булырга олог булырга түн булырга эти жарыкпыт олог бегене олог эти хаян калпыт сүтэн калбыт сеп окунамары бидилен тоюнан жаргыра жаннар баарлар хеп она олок түн булыр булланы би бүгүлөр бип бала астарын той ик астылдыр бит сеп онун багар болу бу көчүт алгыян ала барда олок ураты деп курттук сеп аха онун тон биги бу холобра сатинне хүбөт өткүнү керете арчы жетигер би көчүт алгыя деп биттер аны урары жабыт онун би эдер үлеп бит Петр Слепцовтено бихеха бу хүрүтүр көтүтүр хүрө көтөгөр онун тон биги ити көсчү тома тон алга дем дити жамутер хед дебетен муння мутенник терени утар гыжапсы онун тон бу сетини идеха боларын быгытынан же идехени туттуга эме аналоглог сердер тумнар барлар окуду кылбыра идехени туттуга олог бул күчү илиндеги кайгыннарын окторолор эбит. Онун холобура бу ынаажар ынагы эн идегынан туттар боллакына хеп бу эмейиттен ыбыта боолу боолагын эн эме көрдөгөн искен батугурансеп күн бу быянгын бу кенчери ычаккар бердин хеп онтон боз ынагы улаты игер оголак ынагы эн туттар боллакына холобура ити оготу бар биле тутулугун эн арара боллакына күөкоту ылан бараңын ону уран бараңын эме же бу көрдөгөн искер бетуга очоуна бу ынак кенги кемге эниха бу тон төрөк бере төрөк бере деп окуттук хеп онтон бу огуу эн туттар боллакына атыр огуу хеп колура сымытыр эме күөкоту уран бараңын эме бу үнүнү быяны эме бу тергенгер каалдар жен индик көтөрлөр эбит кыйрыма кенне кыйрыма деп көрдүксер индик онтон бу атыр сылгыны туттар болакын идеха быгытынан туттар болакына улак ити булыр гымесетту кылбыра же кайына үстеринен алып оту оттон баран онуна же арынан алаажынан аяк тутан баран эме же көрдөн хеп итини туттар эбит онуна ити кутургун онуна мынны сиэлиттен ылан кулубура ыгыяга күөкоттоо ыгыяга уран баран үс коннуран баран ол үс конун кендиттен же бу эдер атыр сылгыга туот сиэлигер баянка берет эме бу аха эме бу туокпутун эме халканан баттын дитеп онон агалар эмнеэк бебит тобигилер битинди хаңатын эте хоохжан то олок сиэрин куддук эбит кинерге эп олондук туттар ондук сертон эбиттен этепкан багырып эти этең ардын көчтү талгынди этинде ким багар кирерду ким багар жен хеп болайди уна кайда быгылакты эти тома агыкта а эти баллана жин жин эти кутсур үрагынан эти наа чөйдүк эти барса сагаланан туралар ый кандык холтатыр кандык тоомдар кандык токтор ытылалдар дин хеп колбара бихи баллана ине бихиха эти агынан жарыктарар жарыктанар Константин Максимович Кыттымбеков жете жылыпбыт кини билерги боло жебат кини анан постоянный эксперимент кини анан иде быгытынан жарыгыра кыжар ону бии ити терехамбитин кесетербитин кыныкытта кесетербитин кини бияха нааш эдигетен туро колбара бу
Бұқтен хүрін болған тоғыдың томғыдар ұрықтың нады дейін. Әп сергеде томғыдар. Ата көте ас өттүн, тоқ өттүн, ирети бит жаннар манды хим бир онан жаргыра жалдар дейін. Әп онан тұн беге томғыдын оңыр бұдығыр еде ұйысханаға нықады сөппет. Оны ұйысхана кәлін беге кенеға әппеттер, кенен ол барыдың әппеттен ола кейде құтынан кәрсәтерден бар әбетсеп. Onun kine onu bir hep bir herazı bir de ılımı da onunla hatta onların varsa kendim bilir olan bir hat olmadın oran bir yap oldu da. Aynen her şey diye. Onun için kutunan kapseti diyenge minneti bu ömüye bu iyi kısa hıran eti yapın bağıramın bu setinye iyi bir hege ıtık canlarından bolalar oyun sıkay hep kolu var eti. Hatta niye 11 gün örgünü törek günü diye. Hatta onu hatta niye 14 gün örgünü alampa törek günü. Onu kün bir hege bir hege те алып патрабы күнге тирен ыттыбыт. Олонна мен билдери ыппыт оннатан бу бетин дойду туттан жоксоган аяр тутар жандарын кытта. Монна бу жукусыга корко олара реме аяр тутар жанны келеме деди. Алып патонун кепсеп биттин. Олонна маны ир манда кепсети бигеретле. Хага жана би кутунан кепсети тек бит. Хеп кутунан денеп İtin ha kadar intrigan ilimli mi onunla kadar bu bugün de en iyi de olur da onu kadar de köşçü dalga hediyenle emeye bu kadar etinge titreyem de emeye. İti kup putundan var da var. Onu kim bağırar bu hakkı yete beydin kutunan sürünen hep salaytaran gelen hep. Bir aygara bir dolgunga. Bir dolgunga bir aygara hep. Kim de kimi de keterekke diye kutluk hep. Bebe biter manlık. Bebe kup putundan sürgü bitine manlıkça. Küyüz köme boğulamut onlukça. Үйден хайдан барар хуулутун тутуук тапты яны. Ат эти ол көшү талгыгыгар кейттен туамет ирденер да туар или тутур дак тиек дак тухту. А инне болланы токчен каябып бут күрәк те кетерге бит. Аха эти эттим дити үс ас эти көрүннөрүнөн отосон балык кисерсе. Балыгынан аха хаяндар Dalbar katıttır ya kelimler. Evet, intihani tereyim bular hizmet bulak bir kanım diyevna. Bir engri bitirlanın kelengin alıcı tavuk karmaktan abin onunla bu jongna her gece bu idehani siyeri tuğumu tuttu tuhanıga sübama bir bir karmaktan abin onunla da bu tereyengit ürdük ve hamga ahirden erine bit. Künde kardeşler bir bilin kılgaz reklama atıktuğud. Күндік өрәшілер әйге ағы сефирге чүген бұ серге берейіні көрі ғойд, оннаптың бүгін бейге идеяты ұғынан кәпсетебет. Кәпсетебетін салғығық бір еліне өсері көлі сымғы сөне үн қатылығы бұн табырының маңық ден. Төбеті тұмны түрді сылас бар үйім. Төбеті тұмны түрді сылас бар үйім. Қоруын білдерге тәрбиян 5-33 қылғас нөмергер жизінде маран сұрян ұйтың, бастығы сөпті қоруы ұйыпы кей қиылақ бұл, оны беге әрелләқ партнер бұтыттан. Бұ көрір бәртәғай чаппарағы әге кәрі ателия мағағынтан ұлыққыт. Оны нықсан қоруыдаргытың бері ұстатығыдарға тетейін. Онты білейін ғорнылуғын ұраты жырықтақ, үлілі қамнастақ, әдер, әрчімнәқ, үтчетің сырдатар жолырған үтчет рубрикаға Уйылға үйректәғі социальный педагог Любамила Микееваны күтті білсеққа. Мен атым Макеева Любамила Микеевна. Горной Лугын социальный эвитационный кейінгі педагог-психологынан үлелі үлелевдім үйіз сылығар батты. Социальный эвитационный кейін үлетінен олық ұрхаттарға етенне араз балағыннаға төбеспеттек әлгеттерге. Уанна соконнай састырын сите елік оғыларға социальный көмені оңыры бұд. Қаз бидді оғы түріппіт жылық оғы сағыбілерігер, көрүтігер, істейтігер сылжарығар көмілігі үлім сүрін сұрға болар. Үлөбіт қайысқата екі сылынан барап, ол күрдік оғыны төлігер түхәлі, декергені кітті үлім. Қаз бидді декерген қанны көміғын адиыларынан, ұчоттан, бұлан, оғырын, бары өттінен арас қайысқала, тұстақ үлі барар. Социальны патронашқа сылджан, декергені өскәбіт проблемалары үйеретен, кенедер олықтырын, қалғаларын бестіген,
хаз бийди кигини кытта кэрсетен үлем турумун оңустабыл. Төрөптүттер бит жээге оларын калбакка, олокко тардыгыла, интересияк болаларын туруга, арас мероприятиялары, жарыктары, психологическай тренинглери үйдабын. Биги ылнар бут оголорунан үйдар тирэхиндер бигер аралдыйан, дохоя сыйнынан баралнартан мен олугун ген астынабын үйрэбин. Ону таханан сылга иккиде чөл олок месичнигинан нэхелектер бүтін барытын кабабы, оскола үйрнәтчилергер, төрөптүттергер бараларын кабан үйдар үйрэтер сэрэти үлэтин класс жастын психологическая тренинглары өтәбе. Бихеха сылын айы оғылырғы үштіріқтен ахмал акция өтәрілі. Бу акцияға тәрттелер, урбанниктар, бидилән жан көмелерін күндерендер. Кирбит көмені джекергеттер бетігер, нехеліктер бетігер түнгетебет. Бихеге үйтар өлебет олыс надала, джекергеттер бетігер, оғылыр бұтығар олыс надала. Кенлерге қырада болғынты, қығалқалақ кәмдерегер өйі бүл, енекеге әрелілек болуға қынаттыр. Бу үлелі әр ылдар бұт беге тұрыптанлықтарына, ол мен үлем түміге сетейте бола. Мен үлелі сөджер коллективым олы сүчугей, бары бейт дәңе, бейт сүбенен үлелі бет. Неха бұ әдір специалистка үлелі бәр сүбе ама берен, ұян кәрден беренлері олы сұхалақ. Реабилитационный центр коллектива, нәхелек, ұлыс, арас рәхінлерігер активнайдық күттабыд. Енікі көңе сылджабыд, үлелі коллектив тұттынан кең тұттабын. Мен талбыт едебін олыс сөбілігін, олыс интересіне кең қабанлақ. Кейі специалист бұғытынан үйінер сайдыр. Олан әдер үтчекка үйдер үйретер үйреққа үйеріне сылджатчыларға социальный әйге үледе олыс кейіні ұмсығытар едеден әтеметі, бейге әйге біт үдетін бағылан ден әңірабын. Сөйіні сылғыны етер кейі қаяндағыны үдәхіләк болар. Сылғыны үдәхіға тұтту тұспа сердәқ тұмнақ, қолы бұр үдәхі ғынарға үйін тардан өлірі үдейіне сылғы айыда онлық айбыда дейлдірі. Маңық неманы білген дағаны сұрақ ұлы ұстарға сыдабыллақ тұттылар деп ұтығынан бияқы кепсі келі. Юрий Пантелеймонович Гуляев қатас бәуелеген бетерінәрі. Оныптан күнді көрәушілер бәр санатабын бәге ағасы фергілі бі телефоны түмірі түрден 2 тұт ағыз тауғын сәтті. Бұ нөмергерен бәе кепсі тебетер күттіғы қытын сөп. Юрий Пантелеймонович, әте өз тарды тәдем бар. Әте ордық қанды ұлы ұстарға тарға мұппығылағы? Ордук чугас петиханы бе ветеринар аймах. Анан эте бу элбахыр гөлдөн мен атанатын улустар гөлдөн мен көлдөк мына сорок сорок мандык сүйү идеха өрүттүрө интересине бай. Үчөй бай немалар тутталдар. Ону барытын мындан комуян мен тох. Кийин орбуду. Оны көлдөк бүтүндө үстө дейтин үксүн бу кийин районнор жабы корат тулатын агы жабы көлдөк катар ача кийинер күскө тутталдар бит. Лете кийин атта бие билген күндү көрөчтөр бит эгер быхатардан картыска тугунан көлдөр жок бит. Баалыста бие хабасты картысканы көлдөрүн же бу көрө бит. Бу тугуна бит. Тон бу син бир идеха көлдө ким бир хылгына мен бастан сүйскө оксон дөйтөн жара бит. Онтан илин келен өттүгөр үшөй туактандар кыктаакчандар олордонгон бу атактардан туттурган. Онтан бу примерно бу түйүн тылыттан ари бүдө бәттек келен кайтанга кехили деп атар гана оңорон сонна өрөтүгөр бара. Онна кайтан мына мандык алдара уктакына үйөхө келешти. Темира. Коруктумун. Корукту. Ону бадан кебекте. Себеп салгы картыскыны көрөкке. Же бу сүлүү же? Бу сүлүү эме атын атын райондорго эме арас. Жөн үксүн көрдөккө бу этин түгүн бардын быа сотон келитине жатаан же бу көрдүк. Нагады бар бул бак эн сорок жөн көрдөккө ондук. Ондыкынан эттерен каажысты батын мөстөтөн кебелдер. Так, ону болгана
Jön üksün horogor yönde dar ilinden anlanlar. İlilerinden anlanlar. Onlar üçüge bu bahana hüler. Bu bu bahak bu uguna. Uguna. Önce uguna şöyledik. Mandık. Mandık tutan baran bu mandık Allah'a battan. Hatta tuhta yete dağını sıyata dağını barda tiriga barbakka. Kalbat ya. Kalbakka. Tiriye miye cemmat. Korku baydık. Korku baydık. Şöyle baydık. Akuratına baydıkça. Hüdüdler. Şöyle. Eşte kartısı kuruyor ki. Ya bu sürem biter büyük bir olay. Bu hep bitim kurduk. Yüz tadılı bir dekende ihin. Bastan sonuna ihin. Ulabut. Ulabut. İhin rasta herhalde. Onda rastan bana bu kanın ılırgı. Öğretim ballara tünün kehit oturgar. Üytan gespet arahını bana bal hengi bulur. Onda üytan gespet kanı tokpakı da. Mandık İki bu tüyün iyi gel kana vardı mustahil. Etin ne münyüstahdır? Toktuba digin bu. Man kehi tutarıgar iki kayağı sonra on. Man botu tutuzağın, man necab bu hengen arayan bir an. Göstadır. Onu kuruskandan bahanılır. Kuruskandan bahan olurga olan kutaya yağıncı. Sebep, eşe bir hatıskını koruyok bet. Ne bu ettehin? Ettehin'e, ettehin'e miye tuz tuz bahuruktur. Kere seyranlar, ittenler seyranlar, ettiler. Onunla sağla engin bir sirge bana ağlatça. Onu bu katastar kolu var bu. Man, olup da herler. Umsa seyranlar baştan sağlın ararlar. Sağla diyen iti şeyin tuğalı. Sağlın, ondan onunla üçüye bayitik iki ingir kadar, mava ingidire. Onu eminlik kendilerine aran gibi verdiler. Ondan önce soldananlar bu muayın şöyle bayatık bu sorur kuduk. Naha küske bul bakka ağaca tühengen sorur kuduk. Bu Erbil'den bıspı kuduk. Erbil'den bıspı kuduk bu olarak çoğuna. Rastık onda bile umuğa gen meyene acamak kullayın. Umuğa acamak kullayın. Bak kırpak yok bular. Bu korur bu kartska korur kurduk bu kurduk onu rastık aslında rastık aslında atiga mandı geldi şu dedik ki rastık barar onda sonra o tuh bayağından bana sihir katı tuttular körü tuha sonra bastan bu ekke kalırdı onu ge Yuri Petlimonoviç onda tece ocağı hırtıga mi bir niye var diye bittin. Ula tüya sonundan tuhaçça var ki niye? Padjulis nerede da tuh nara diye bittik. Onu o bittik kaçça. Hakalı da bittik. Onu da aradın gerek. Çünkü uza barda arasan kalır. Tuh tuh barda. Sahanın barda şöyle barda arasan kalır. Onu mi o Güreten kuran, ara sıra sildetten baratın o kuran. Olur, onda var sesi yakın gitti. Deneyebilir miyim? Bara tuz tuz bu. Astı yaktırın su. Bir deneyebilir miyim? Ondan o kim üşüverdik astı yerin kuran, o kine o hızlıydı. Onunla en eten turan dedi. Bu üyestirdik de orduk kanı mı yaşıyorduk? Elbek kan kelerdi. Elbek kan dedi. Tuga, subaya üşüverdik. Üşüverdik elinde taksar. Ол бир туспа амтаны берер ол субай. Яга көрөч бүтөйдө истиягыра. Үтөкүнүн истебет кимерен келдин? Истебет? Дароолорун. Дарова. Дароолорун. Истебет, аңар. Дарова бу Каңгасловдон Витислав Ревин. Сеп-сеп саңар. Мен Ben Medel Kihivi, Kırdağız Odaklı. Atak, ağam Hıbgıhız. Onunla Bapuruğum diyen eti, onu Hıbgıhı üyesi ürün, men Kırı Erdakbet'ten belevin, onu Huntar diye ki,
Хунтар дети да бит беттер это дуй диефад. Сэп? Андук. Ага. Мы пробуем идёння, кады хунтар этилер? Это мен ологом лаканан ары дебу кудык, бюлюгы лэбы кем, бюлюй пербек бюлетигар. Онна, этэн ары ты бюлюй, ан ары мен бюретен көрюй бюна, это вёстаддары, оңар баттар бит. Оңар бат. Хэм бир, ыланнар сүйскө бередлер, онна астаавынан баралды. Юрий Пантелеймонович, бүгін кәлің ғылжыттағы ұққар мақтана бұд, онында бұтта бейі көрәшілер бітігер, туғалағы сөйбелері бір біккер, мен мақтана бұд, отты ішіл сөйбелері қаяндағаны бұ идәе тұттыларғыр туғанықтары ден әріне біт. Күнді көрәшілер білген бейіге өші бір қылғыз рекламаға тоқтуып бұд, онтан көрсіп бұд, онын бейгінен бірге болын. Ағас эфирге жүген бұй селге бейрені көріғат бүгін бейге идеғат ұғынан кәпсетті бейді. Онан кәпсетті екі тұғықты мағары болақытан түрден екі тұтағысты ұғын сәтті нөмерге әрейін, оныттан бәғіт санағатын үлестің. Күгін ас үйел ділейер, күгіні қағас қалыңыр деді бейді, онын де сатыбылла қағайқылар сүйі, сылғы, таба, бұл тәтеттен араз, ұраты, менегес бүлуделері астылылар. Республика дүнен сақылы түрі тағы кеңіні тарғата сылджар, таз дойдуттан, арсыйеттан күнді ғылжеттары көрсер үрдік тағымнақ ресторан бастың асчета бүгін бия қылжеттір Алена Синабоева өте кеңінен. Оныттан күрдік әйі үйірділақ бола қытынан түрден екке тұтағыз тоғын сәттен өмергер еңгет бейгіп сәті бітер күттіғе қытынша. Алена күрдік бүгін нағайтыда шөлдік таңнан семенен келбіккенде. Мен бұл Чачур Муран ресторанға арт директорының білейбін. Оныты бұл ресторан бұл жоны ақтарары бол батақ. Оны бұл түрі культура бұтын, бәбіті, тегәлбітін, кәлбіт ғаджыстарға кәпсі бейді, көрдіре бұл. Оныты мен бұл ол оны анам менен бұл костюм тіктер бітім. Мастырын кемін? Мастырым. Усалдан Нұротын мастыра Евдокия Прокопиева деген бер бүті. Бұл бұллағанна костюмін бәті ме образтақ, мәні костюм бұл бұтақ. Той тақа бұл Сақан Нұрота 365 сыл ұлың үші Нұротын күтті бір ғыл болан әдемінің әқті қолыра бұд. Оны Абакаяды күрдік мен жығыл жыттар бұн, көмілік бұн оттамуын, арғылақ алағынан, оқтақ кімігінен аяқ тұтамын көрсі бін. Әшелді. Күді қай бағар дилі қағайқы бәйті үгестердің үнек ғылжыттарын көрсір. Әм бүгін бейі қайме үлі тұтырда ғыттық қаралақ келін жағында маны көпсеққа бейімі көрәншілер бітігер де бұл үдәйттен сүрді ғылшы менігес бүйделер балды. Бейі ғылжыттар бүтін көрсір бүтір қаяндағаны күтіе бар. Толыру арғылақ алағынан бұ харамыт, бұ оқтақ кімігінен аяқ тұта бұд. Бұ күтіен бәтіме историялақ. Бұ ұллағана бейіға таттыл ұғын тұры көліне елеген ұлықтауға Слепсов Иннокентий Николаевичтен біліқ бербіті. Бұ күтіе бұд бәті ұлық сүйі састақ. Олен бұ күтіе бұмен ұлық қаяндағаны тесер оңырар бар тұтта бұн, кәпсейбін, ұрақтан жүгістан кәрбіті ғылжыттар Онты опытына хата бұд, аладынан. Күн бүгін ерлі туғалы үйдер. Туғалы үйдер. Мәті бін хақ арысты бүл кен тұттауын. Оныта кімігінен аяқ тұтан барам бұд. Самдалы стол бұдығар ғылдыстар бұдың ұңыра бұд. Бүгін мен әйеға білімнен ағал бұд бүлуден бұл бір ресторан бұд бір меннегес аға болар бүлудеті. Обаға әті Марошковай соусқа бұспыттен онына гарнирғар. Ортотуғар бұллағаны сладқа берегінен келгетті бейт, әнтей бейт әме сарданы себекке. Сарданы көрдікті. Сарданы себекке. Бұ марошқа бұллағаны тексиге үйінер, оны тексиеттен бәбіт олық анан менен Хакастан алыстыра бұд. Оныттан витамині, витамині ғытта ғады дейді. Оны меннеге сетам амтанын тұпсарам бұд, марошқа бай соғысту бұд. Оныттан бәбіт әме Месной сұқтақ бұд, бұллағына обаға ұнына таба әті пірестеммет. Как холодная закуска, де үшілет тақа падайотыса. Оны бұл сыравиалінай алинина, оны әлмей, как затух. Олады қаппыт та? Қаппыт, аға. Қаппыт таба әті болар. Мәні ме ғылжыттар бұтын ғасын әрәлілер, сөбілуділер. Анам менен кәлін өсті ғылжыттар, мәні сізден кәлілер. Қайда қатаралары бұл? Секейді қатаралылар. Секейді? Ага, қардық қаны.
мучылы така сыра вялена еден. Маны мия калура гылжыттар атын таса дойдуга барар болақтына келендер каянданы атлахын итче баралдар. Кехи күрдік. Маңды аңын көрін көпсәуеті де. Бұлыр бұл табатын қатаранлар хептері ұқтай жылдар. Шилдер әуіп. Шилдер аңын. Оныттан бұл, оны чай, білімнәтім, чай бүп болағына көші чай, ұйбан чай. Бәбіт болағына чөчір мұран қайыр дүгер. Үрге бүп бүт, қатаран мұт, бұл ғалдыстар бұтығар әме. Амсата бұт, мінет әбіт. Наға жөлі бар әрде. Әзі күрдек ғылжыттаргет араз дөйдіптен келелерді, арасы араз мұнықтарыттан келелерді. Бұл орду қаға құқына тұғыр тұғын әңер әлері? Оты боларын күрдік қаяндағаны индигирка, страганина бұтын олақа білілер, саламаты сәңер әлілер, оннатын табат дені мен ғасы білән сейділер, табат әттені мен арағыны білілерін ора бұт. Оқыдық Отон бұрыстың, отон тұғынан соғыс оңырам бұд әме сет әбіт. Оны тағынан әме саламатынан соғыс тұғы бұд, бәдінді соғар. Оны бігі ғамай тұғын тұтыға бұд. Сақа әтін бәдін амтанын үйтәт бәткіна бұхара ғатығы бұд. Рецептер кім тұл оңыр орын? Рецептер бұдын өтті бәбіт болардар бұд. Оны бұл бүлуді бұд автора кім Наговицын Николайден бігі әдеркескілләк болар бұд. Сөп, онтан же бәң әме онның-онның ғырттаңы ғайды, үйрақтан үйерінің ғайды. Онтан же бәң ордық қандық ұмық бүлігізден бүлігін. Отын боларын күді қаяндағына қақан бүлігізден хим бір бүлігін бігеттін. Амай әтастақ бұд, онына балық, онтан бұн ола қандады бір бәппен. Отын ұмық әрігер ғыджар болдақ бұнтын азиатская кухняны бүлігін. Азиатская, Ота суши да бұл өте китайсық, Қытайығын әмегі білгіпін. Аны тұран туақ дейін, әр кейі астырыду, жақтар астырыду дейін, әте мемек көрбе өте бар. Дейін ханағар қайдай, қайдар дүг мінігес болар? Мен ханағы бар, әр кейі астабыда бұдан мінігес болар. Бұл бұлардар бұт әме үксе әр жонлар, қайдар әкендер илілері мінігес тұтулақтар, Ота қолырақ кейі бір ісі бұнан оң кейіні тұрарыны саттақына дағаны амтанлар барды тұстығынан болады. Тұстығынан болар. Кейі кейі бір дейтатын, азындық әме бұхарын сөп бұла. Ота әнде бәң кейі мәні ұлдадағаны асчеп болбап бұла. Ең бір қантанары айылғаттан бәрелері болу. Әм бәң қағыңыздан асты өремікіне болу. Мен ота студионны пирогтар оңыра бұғын. Бәрескі та түйеші боларын бұғытынан тұттан үндік барасты ойастары әбілі үйін. Оны бігі оғылары көттік үлілі әбіт. Мастер-класстар үйті бұд. Хақалы ағын ас бұғарарға. Хақалы пәскетін бұғара бұд. Кемпет, отынтын кемпет оңыра бұд. Оны көрчек. Бұ күті ебіні метіп бұтынан оғылар бұның көрчек оңыра бұд. Оғылар нағасын әрәлілер, әйтеме қалуыра хақа культуратын, хақа ағыныме тарғаты, оғыларғы үйрәті олар. Ота бұл күрчек хақылы асқытын, астырғытыға рәйге, төрет бұлырғы неманы тұттағыту, бейтер хембер бұл анығылық серінен, жон әрдебілінен, әмет оғыра бәғат сыңырдығыны, сонуыны келдерер болақ келгетерін ұнық тұтты бұт аға қолыбыра. Месте салата. Мен бұл мешке айтам, қостан ламарын кейік үлдіккен жән бербеп бұлайды. Оның қайдар емек келгеті. Анығылы сейірінен қаянды келгеті. Қыннада біліңі, жон ғылжыттар мен ұнығы өбілілілер. Үшөйдік, біле, әккен, үшөйдік келгетенген, міннетенген, үшөй қырғығай ғырын берді қана жонларын мен ғасы білгілер. Анам менен ұнды келелдер бұл бұл бұл. Бұл ұта ұбағайтын қайда бұғарды үйді бұл? Ұбағайтын бұл ана бастан қырбастығы бұд, онына арығы ғарылығы бұд, онына бәйтін соғар тұшығына бұд. Тұрора түйе бұд, бәйтін амтына нерін құрдық, онынатын келгетемін бұл сақалы ғиппер, мас ғиппер, листе салатын келгетемін оңырдым.
Нашвиди. Кади бу аңардас ити көрдөхө мас курдукте. Дигнак мас тухайды. Антан де форох идети бит повардар, асчиттар, бәлерин улахан бир багааналары, бәлер туспа ресторан инерин ихтерин баралар болуди. Ара ден яхамдык кых бар болар де бен туспа ресторанлы арыерин болар де. Тух ресторанын арыенит. Отом ми хакалы тыннах ресторан арыевим ба. Онда мен хакалы астары, бул ыджыты көстөрмес ертом, кыргыттарбын, улаттарбын муннамында. Эми көмүлөктөк болоктакпын, каяндаганы. Эми вот оттон, эччилер бетер аяк тутан, каяндан ыджыттарбын көстөр курдук. Эти кели ыджыттар нахайын тирехилгидлер. Осын бехиде калбитин, эти иччиге, айыга сүгүрүер бит нахайын тирехилгидлер. Көпсе атакын олох, нахайын тирехинэддик олор от. Жананы бу уоткай сүгүрүер бит эреме. Кайылар бу кыгын этон сахалар ота вот оголор баплар уни каяндаганы опытны хатап үттен кепсибин аны мөрдән сәң әрәлдер бәйләре мәндә кыттыһаллар бәйләре мә ота хаталдар үкәти омуктарга бу сикәйди эти балыгы сир хуга булды аны кулга аны тон каяндан мәк кепсибит бе сикәди балыгы да хибит эти да хибит аны мә мөрдән сәң әрәлдер бару балыгылар мәһә интерһерген хиндер Арайден асчет булбатам боллар. Кандай дени талыңыз? Асчет булбатам бит боллар. Ото уж динен мен бем культуралык өйрөктөкпүн. Саха государство университетинде бидим. Онда өрсөлөр көчтөллабытым. Төрк саха төрк культуратын. Онда ото учтал идебинин ким бир учтал демете. Учтал демете да. Ото бу асчетке кайда көн калбык. Мен тох арт директор бун анда те повар дреме жаяб бун анда ресторан үлөтөн камнахан кай калайб аха сеп алена бүгүн бияга келен ылдыттаб корона бу сүрдөк минигес бирүделери келен бии көдөчлөр бүтке билиндер биккер мактана бут яха бу аяр тотор үлөгө сүрдүктөн үрдөк ситилери бар бут күндө көдөчлөр бии билигин сымы сонню бут бүгүн тахара бут ол курдук табырны мандык денете Төбетте тымны төрде сылас барыын. Септе хоры бут мус маны МТС Сабанена 13 төрде хеттеннен битер. Кыйлах булла бейнеха бейгерлек партнер бутуттан кере ателье мағымтан. Бу көрер бертеха чапарағы энеха белек қонабыт. Күнді көрешіл отта маны бейгі беребетін түміктүй бір бейін кәпсететтен туғымет туғалағы үтеуінері ингалим үкіп болуден әрені қалауын әтенге сылжың көрсеу қадері.